Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аинформациатә центр аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконференциа. Ҷлоутәи акультура аҩны аҟны имҩаԥысит жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ҭагалантәи аԥшӡареи аԥсшьареи алызхуа атуристцәа ргәаанагарақәа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Адунеи аҿы ҳәынҭқаррак аԥыжәара ганы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рымчрақәа ԥкымхарц ҳаамҭазтәи азнеишьеи агуманитартә инфраструктуреи рҵакы иазааҭгылеит Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аинформациатә центр аҟны. Имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконференциа, иара иалахәын ареспублика аҵарауаа қәыԥшцәа реиԥш Урыстәылатәи аҵараиурҭақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәагьы. Атехнологиақәа, аԥшьгарақәа, аҭҵаарақәа, аинформациа ҿыц, ажәакала, адунеи амшхәаԥштәы ишьақәнаргыло азҵаарақәа ирызкын 15 аҵаҩцәа рықәгыларақәа. Иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара иҟәышу ацивилизациа 2030 шықәса раахыс аус ауеит. Иара БРИКС аҳәынҭқаррақәеи егьырҭ атәылақәеи рҿы икоммерциатәым аиҿкаарақәеи ауниверситетқәеи реимадара аизырҳара иазырхоуп. В рамках инициативы существует у нас три направления. Первое — это научно-образовательное, и она может быть реализована между, например, университетом, Абхазским государственным университетом и РГГУ, но как бы и шире это может реализовано быть несколькими странами одновременно. А второе направление — это медийное. Почти с самого начала проекта мы снимаем документальные фильмы, как именно НКО помогают развиваться бизнесу, развиваться каким-то государственным инициативам. И третья часть — это проектная, которая включает в себя и проведение ежегодного футурологического форума. Коллегу из Абхазского госуниверситета по итогам нашего форума пригласили на форум в марте в Бразилии, где он будет выступать как представитель Абхазии. Аиҿкаара иҟәышу ацивилизациеи Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилаки аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Иара хықәкы хадас иамоуп жәларбжьаратәи аусеицура арҭбаара, аҵарадырреи аҭҵаарадырреи рхырхарҭақәа рҿы аимадарақәа рырӷәӷәара. Мы видим, что сотрудничество между регионами мира, оно всё больше принимает именно цивилизационный характер, поскольку в это сотрудничество, в это взаимодействие вовлекается всё больше акторов. То есть раньше в основном это было межгосударственное взаимодействие. Сейчас всё больше и больше вовлекается негосударственных акторов. Поэтому здесь, получается, уже с нашей точки зрения, с нашей, скажем так, перспективы, это идёт взаимодействие как раз цивилизаций. И гуманитарная инфраструктура — это та платформа, это не просто канал коммуникации, это скорее та платформа, которая может послужить установлению, укреплению сотрудничества разных цивилизаций в мире. Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа аҿыцрақәа ирызҿлымҳауп, адунеи аҿы иҟоу ацәырҵрақәа ирыцклаԥшуеит, рколлегацәеи дареи жәларбжьаратәи реимадара хәарҭаралоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Шьаҿақәак ԥхьаҟа есымша иҟаҳҵалароуп, ҳара ҭыԥк аҿы ҳзаангылаӡом. Убри аҟнытә агуманитариа аганахьгьы, аҭҵаарадырра аганахьалагьы, еиуеиԥшым егьырҭ ахырхарҭақәа рганахьалагьы аҿар ҳрылахәхароуп зехьынџьара. Иаҳбарҭахароуп Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аусқәа шымҩаԥысуа, аҿыцрақәа ҳаҳаны, ибаны, ҳара феида ҳзалганы, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсҭазаараҿы, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы ҳхы иаҳархәартә еиԥш, ихадароу иара БРИКС иалахәу рыҩнуҵаҟа ҳаргьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳасабала убри агәыԥ ҳалахәханы, ҳаԥхьаҟатәи ашьаҿақәа хәыҷы-хәыҷла иҟаҳҵаларц азыҳәаноуп. Жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа еицырзеиԥшу аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара мҩаԥысуеит ахышыжьҭа арамза 30 рзы. Изхәаԥшыны иҟоу азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иааиуа ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәанопроект. Уи азы 15 ҟаиҵоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Аԥсны аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа анапхгара ззиуа аделегациа алахәуп Москва имҩаԥысуа есышықәсатәи жәларбжьаратәи аҳазалхратә форум. Уаҟа излацәажәо азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп жәларбжьаратәи аусеицура ахырхарҭа хадақәа, ахәҭакахьала анаркотикатә маҭәашьарқәа раанкыларазы аусеицура. Афорум аусура хнаркәшоит жьҭаарамза 31 рзы. Ҷлоутәи акультура аҩны аҟны имҩаԥысит жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа рцәыргақәҵа, иара убасгьы уи иаҭааз идырбан Шәарах Ԥачлиа ихьыӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль «Асабша ашьыбжьышьҭахь». Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны ҳазҭоу ашықәс ҳреспублика аҟны Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп. Жәлар рпоет иира аиубилеитә рыцхә инамаданы имаҷым акультура аминистрра амчала еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа. Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа еиҭаҵуа рцәыргақәҵа Очамчыра араион аҿы хынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Уажәы ицәырган афотосахьақәа 13. Дара ирныԥшуеит аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы инысымҩа. Иахьа даара ҳаигәырӷьоит, Ҷлоу ақыҭа абас абри афотоцәыргақәҵа ҳаман ҳахьааиз. Сынтәа нас Дырмит Гәлиа ишықәсоуп, уи зегьы ирдыруеит, 150 шықәса ихыҵра иазкны абас еиԥш акциа ыҟоуп, афотоцәыргақәҵа ҟаҵаны, абас еиԥш аус мҩаԥгатәы Аԥсны араионқәа рҿы, Аԥсны ақыҭақәа рҿы идырбаны, нас абас ажәлар адгаланы егьины, ахәаԥшцәа, сгәы иаанагоит, ргәы иахәап ҳәа. Иахьа Ҷлоу ақыҭаҿы ҳаҟоуп, иҭабуп идуӡӡан уи аҩыза аиҿкаара ахьалыршахаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа абраҟа иааиз. Афотоцәыргақәҵа нас ари ҳџьабаа хәыҷқәа рыхәҭакоуп, иара абригьы жәбар ҳҭахын. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа афотосахьақәа Гәдоуҭа араион аҟны хыџьара иддырбараны иҟоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, апроект акультура министрреи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху амузеи аусзуҩцәеи еицеиҿаҳкаауа усуп. Ақыҭақәа иҵегьы ҳарҭаараны ҳаҟоуп, агәаҳәара ҳамоуп, абас еиԥш ауаа ахьаҭаау, ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еиҿкаалатәуп, иҟаҵалатәуп. Нас Дырмит Гәлиа ииубилеитә шықәсоуп сынтәа зегьы ишырдыруа еиԥш, насгьы убыс еиԥш иҳаӡбеит. Ацәыргақәҵа ашьҭахь Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи атеатр ақәгыларала иахҳаркәшоит. Абас ақыҭауаа рҟны ныҳәак еиԥшны абас еицымҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит, иаҳзааиз иҭабуп. Аусмҩаԥгатә иацнаҵеит Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль «Асабша ашьыбжьышьҭахь». Ареспублика аҩныҵҟа ирацәаҩуп ари аспектакль иахәаԥшхьоу. Аспектакль «Асабша ашьыбжьышьҭахь» захьӡу иоуп, нас асабша ашьыбжьышьҭахь аԥсуаа ҳҿы закәи ианакәызаалак, ма асабша, ма амҽыша ачароуроуп, гәырӷьароуп, шәаҳәароуп, кәашароуп, насыԥ усуп. Убри иазкуп иара аспектакль. Аха иара асиужет ахаҭа угозар, уи хәыҷык акалашәа иҟалеит, избан акәзар, аҳәоу еиқәшәара, аилибакаара. Аилибакаара ахьыҟам анасыԥ зыҟалаӡом. Аилибакаара ахьыҟам ачара зыҟалаӡом, агәырӷьара зыҟалаӡом, аччара зыҟалаӡом. Убри аилибакаара уи иаҭахуп иара аҭаацәа рҿы, иаҭахуп ажәлар рҿы, иаҭахуп аԥсҭазаараҿы иахьабалак, аҩызараҿы, ақәлараҿы, абзиабараҿы иахьабалак иаҭахуп. Уажә ҳара ишҳарбо аспектакль, идҳарбо аспектакль аҿы убыс ицоит ахҭыс, анасыԥ дуӡӡа ҟалар ауан. Аӡӷаби аҷкәыни рыԥсҭазаара еиларҵоит, анасыԥ дуӡӡа ҟалар ауан, аха хәыҷӡак аилибакаара рцәмаҷхеит, иахҟьаны анасыԥ зыҟамлаӡеит, изышьақәымгылаӡеит. Аспектакль иахәаԥшуаз рыбжьара иҟан Ҷлоуаа реиԥш Мықәаа, Ҭхьынаа, Отаԥаа. Дара ирбаз агәахәара шырнаҭаз дырҵабыргуан акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилициа Аҟәатәи аусбарҭа актәи аҟәша аусзуҩцәа азин рымаӡамкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ныҟәызго хҩык ааныркылеит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаарԥшын закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара афактқәа хԥа. Азакәан еилазгаз рганахьала ашьаусқәа хацыркуп. Убас ахԥатәи Дыповскаиа амҩаҟны амилициа аусзуҩцәа иааныркылеит автомашьына Lexus, 1974 шықәса рзы ииз Џьумутиа Даур Рауль-иԥа зыԥсҟы икыз. Атранспорт агәаҭараан иԥшаан аҵиаа ахылҵшьра змоу маҭәашьар згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз амаҭәашьар арҩашьыга каннабис шакәыз. Аҟәа инхо 1979 шықәса рзы ииз Павленко Игор Виктор-иԥа имашьына Honda аҟны хықәкыла иуҳәозар амаругақәа зҭааз акәалаԥ аҿы иҵәахны иман еиқәаҵәаз ацеллофан пакет, уа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Павленко зыӡбахә ҳәоу автомашьынала дыҟан. Аргәын ихьӡ зху амҩаҟны даанкылан Аҟәа инхо Карпунин Виктор Николаи-иԥа, 1984 шықәса рзы ииз атәылауаҩ, иеимдараан иҳәеит зымазара азин ыҟам амаҭәашьар икьаҿ аџьыба ишҭоу. Амилициа аусзуҩцәа аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар иаанкылаз имырхит, аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи каннабис ҳәа изышьҭоу арҩашьыга шакәыз. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала ихацырку ашьаусҭҵаарақәа еилнаргоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Иарбан аамҭоу иалырхуа ҳтәыла иаҭаауа ауаа аԥсшьаразы? Шьоукы аԥхынра агәаны аара бзиа ирбоит, егьырҭ иалырхуеит ҭагалантәи аамҭа. Ҭагалантәи аԥшӡареи аԥсшьареи алызхуа атуристцәа ргәаанагарақәа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Улымҳа иҭахәмаруа амшын ацәқәырԥақәа рыбжьы ха, зеиԥш ыҟам аҳауа, асахьаҭыхыҩцәа ззышәарыцо аԥсабара ԥшӡа уҳәа, аԥшьаҩцәа рахьынтә ихнамхыц аӡәгьы дыҟам. Уажәаны зыԥсшьара аамҭа алызхуа ауаа маҷӡам. Аԥхынра агәанеиԥш ишоуразым, убри азоуп ҭагалантәи аамҭа иаҳа аԥыжәара замоу арҭ амчыбжьқәа рзы зыԥсы зшьарц зҭаху ауаа рзыҳәан. Красота! Приятно, охлаждающая водичка. Уажәааны Амшын Еиқәа аҭалара зҭаху рзы амшын аӡы аҟәандара 19 градус еиҵаӡам. Амра ашәахәақәа хаа-хаа изкырц зҭаху рзы аҳауа аԥхара 18 градус еиҳаӡам. Ҭагалантәи амзақәа алыцхәу аԥсшьаҩцәа ирҳәоит, еиҳа ргәы иақәшәо аҟәарақәа мыцхәы иахьҭәым шакәу. Аԥшаҳәаҿы аиҭанеиааира иаҳа ирзыманшәалоуп, убри азоуп ари аамҭа зыбжьы рмыжьуа, дара ражәақәа рыла. Бархатный сезон, когда именно вот эта осень распускает цветную красоту. Вот почему здесь народ едет сюда. Очень тёплое место, очень доброе. Каждый человек, когда вот с ним разговариваешь, чувствуешь, что он как-то вот ты его давно знал. Вот это дружелюбие. Мне вот исполнилось здесь 80 лет, и это вот такое состояние классное, замечательное. Всё хорошо. Амшын аԥшаҳәаҿы инеиааиуа аԥсшьаҩцәа иагьмаҷым, иагьырацәам. Иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәын Аԥсны иаҭааз, иҟоуп есышықәса иаауа. Аха урҭ зегьы еизҿакны иазгәарҭо акоуп, Аԥсны аԥсшьара даараӡа ишыргәаԥхо, амшын ацқьара ишыхнахуа. Я очень люблю не сезон, я всегда отдыхаю вне сезон. Это, как правило, апрель и октябрь, иногда ноябрь. Я не люблю жару. А в Абхазии вы первый раз или уже? Да, в Абхазии я первый раз. Я уже давно хотела съездить в Абхазию. Много наслышана о красотах природы. Вот завтра мы едем на Риццу с подружкой. Да. И как вам отдых здесь? Ой, супер. Ҳтәылаҿы макьана аус руеит аԥсшьаҩцәа хыҵхша аҭыԥқәа. Урҭ рыԥшәмацәа ирбоит азҿлымҳара шрыгым, уи иаанагоит ҭагалантәи аамҭа аԥхынтәи еиԥш аԥыжәара амоуп ҳәа. Аԥсны атуризм аминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, ҵыԥх аасҭа сынтәа иаҳа ирацәахеит ҭагалантәи аамҭа алызхуа аԥсшьаҩцәа. Ақалақьқәа Гагра, Аҟәа аԥыжәара шрымац ирымоуп, урҭ иаарывагылеит Очамчырагьы. Еиҳарак ари аамҭа алызхуа ҳәа иԥхьаӡоуп ибжьаратәу ашықәсқәа ирыҵанакуа ауаа. Столько впечатлений. Вот на самом деле вот эти водопады, у нас тут что, Оренбургский край, у нас степи, вот этого всего нету, горы, все насаждения эти, для нас это вообще прекрасно. Воздух сам по себе. Вот у меня сестра идёт, что-то вздыхает без конца, дочь говорит: «Ты что вздыхаешь?» Она говорит: «Да я пытаюсь кислород надышаться здесь полной грудью». Так что всё прекрасно. Иҳәатәуп, ҭагалантәи аамҭақәа рзы ҳтәылаҿы аԥсшьаҩцәа ирыдыргыло ахәқәа иаҳа ишылаҟәу аԥхын аасҭа. Уи адагьы ирацәахоит ашәырхқәа. Лыхнашҭа аныҳәа здыруа аԥсшьаҩцәа уи иаҭаауеит. Мы здесь уже пятый раз в Абхазии. Здесь первый раз на Лыхны, на таком празднике. Очень всё здорово, очень гостеприимные люди, принимают везде, чуть не целуются, не обнимаются, как братья все. Мы очень довольны, спасибо. Убасгьы аԥсшьаҩцәа бзиа ирбоит аԥсуа традициақәа ирыдҳәалоу аҽырҩрақәа. Уаҟагьы зыԥсы зшьо ауаа убарҭоуп. Еиҭа иҳәатәуп арҭ амшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысуаз аспорттә марафон аҽалархәразы имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа шааз. Урҭ Аԥсны рыҟазаара ҩымш шакәызгьы, ҳтәыла аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацырҵеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лаҳҭап Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Телехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь иацзааит агәалаҟазаара бзиа. Амш цәгьахаргьы, шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит. Избанзар, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, араҟа иааиуа амшқәа рзы маҷк ихьшәашәарахоит, ақәа леиӡом. Амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аҳауа. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 80% рҟынӡа. Уахынла 10 градуск ыҟоуп. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 10 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхарра ҽынла 16 градус рҟынӡа, уахынла 9 градуск ыҟоуп. Амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 15, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура изланацҳауа ала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 11 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Очамчыра иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхарра маҷк аҽаԥсахит, ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 9 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гал иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхарра аҽаԥсахӡом, ишыҟац еиԥш иаанхоит, ҽынла 15 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, аԥшаласрагьы маншәалоуп. Риҵа иахьаҵанакуа араҟа маҷк аҽаԥсахуеит, избанзар ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 8 градуск ыҟоуп, маҷк ихьшәашәарахоит, аха ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 9 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, уахынла 12 градус ыҟоуп. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Амшынӡы аҟәандара 17 градуск рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра ҳаракуп, амш иалагӡан иалахәхалоит. Иааиуа амшқәа рзы афырҭын мхылдыз иамшуп, убри азы згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәахьыҟазаалакгьы шәшьа қәыӷәӷәара гәашәҭала. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ҩаԥхьа. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.